Nthawi yankhani mwatsatanetsatane, ndipo muli ndine Yankhose Undako. Poyamba nayo mitu yake. Unduna za ulimi wati wagula kale fetereza wa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo okwana matani 30,000. Boma latolera ndalama zokwana 247 billion kwacha zothandizira kulimbana ndi njala mdziko muno. Mu nkhani zina, yemwe wangosankhidwa kukhala mfumu ya mzinda wa Mzuzu analonjeza kulimbikitsa chitukuko m'malo mwa ndale. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tikhalire limodzi. Nduna ya zaulimi ya Rosa Fatch Mbilizi yati boma lalandira kale fetereza wa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo okwana matani 30,000 omwe agula kuchokera mdziko la Zambia. Ambilizi anayankhula izi Lachitatu mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya chaka cha 2025 kufikira 2026. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ambilizi ati matani okwana 30,000 a fetereza afika kale mdziko muno, ndipo fetereza wina ayamba kale kupititsa m'madera momwe mvula yayamba kugwa komanso malo ataliatali monga ku Chitipa ndi Mangochi. Iwo ati mu pologalamuyi boma likufunika matani okwana 110,000 kuti afikire alimi okwana 1.1 miliyoni. Zipangizo zimenezi zafika ndithu. Panopa tili pa fupifupi over 30,000 metric tons zafika, ndipo zina zikubwera kuchokera ku Zambia kumene tagula. Ma local suppliers athunso akubweresanso zipangizozi. Ndipo mkulu wa kampani ya Seed Co, yomwe boma apanga nayo mgwirizano kuti aperekere zipangizo za mbewu zotsika mtengo, wati kampani yapereka kale mbewu yokwana matani 3000 omwe zitapindulire alimi okwana 600,000. Ife a Seed Co takhala tikugwira ntchito ndi boma pa programu ya zipangizo zotchipa. Tagwira ntchito ndi boma zaka zonsezi, ndipo chaka chino ndiposangalala kuti tigwiranso nawo ntchito ya boma. Ifeyo tapatsidwa contract kuti tipereke matani okwanira 2700 pa msika kuti alimi atenge, koma ifeyo tapanga taonjezerapo pang'ono. Taonetsetsa kuti masitolo athu onse kuyambira kuChitipa mpaka kuNsanje akhale ndi mbewu zokwanira. Kudzera mu ndondomekoyi, alimi omwe akupindula adzigula thumba la fetereza la NPK komanso urea pa 10,000 kwacha pa thumba, ndipo boma lati liperekeranso alimi onse omwe akupindula mu ndondomekoyi 5,000 kwacha pa mbewu yachimanga ya 5 kg. Boma lauza Malawi za mapulani omwe amene lili nawo pa nkhani ya zamisewu komanso mayendedwe mdziko muno, maka pachilimika pa nkhani ya njanje. Mapulani awo anatsindika kuti akhale akuyikapo chidwi pa ntchito ya maulendo apanjanje komanso pamadzi kuti ndi amene azinyamula katundu. Wezikausi ali ndi ripoti. Nduna yoona za mayendedwe a Feston Kaupa anauza Nyumba ya Malamulo Lachitatu kuti ndondomeko imene iwo ayike ikhale kuthandiza kwambiri dziko la Malawi pa nkhani ya zamayendedwe. Iwo ati boma ikhale kuyika chidwi kwambiri pokonzanso mayendedwe apanjanje ndi cholinga chokuti kayendedwe komanso kunyamula zinthu kukhale kosavuta. Akaupa ati kukonza njanje ya Marka Bangula tsopano ili kumalechereche, pamene ntchito yayikulu kwambiri yagwirika kale. Tikufuna kuti tikonzenso njanji zathu, tikonzenso sitima zathu. Tikamanena zokonzanso njanji zathu, ndiye kuti njanji zimene zinawonongeka zikonzedwe kuchokera ku Marka, ku Blantyre, Balaka, kuzafika kuno Lilongwe, komanso usangoyimira Lilongwe, tikafika ngakhale mpaka na kuChipata. Komanso tikonze njanji yochoka kuno Lilongwe kupita kumpoto. Kumpoto tikalowere, tikagwirizane ndi njanji ya ku Tanzania, njanji imene imayenda Tanzania kupita ku Zambia. Ndi tikakonza njanji zimenezi, ndiye kuti katundu wathu ambiri samayendanso pa msewu, chifukwa pamene katundu olemera akuyenda pa msewu, ndi chifukwa chake mukuona kuti misewu yathu ikumakhala yowonongeka, ikumaonongeka mu nthawi yochepa kwambiri. Ndiye tikazikonza zimenezi, tionetsetsa kuti mapeto ake tizapeza kuti tili ndi misewu imene ikukhala zaka za zambirimbiri. Sitimakhala kuti tikungobwerezabwereza kumachita repair kapena ma maintenance a misewu yathu, kutanthauza kuti ndalama zimene tikumagwiritsa ntchito pano pomakonza misewu chaka ndi chaka zikhoza kumapita kumakagwira ntchito ku magawo ena. Poyankhulako, phungu wa ku Nyumba ya Malamulo wochokera dera la Mzimba South West, Akhumbo Kachale, anagwirizana nazo zimene andunawo anayankhula ponena kuti kukonzanso njanje kumayenera kuchitike kalekale. Iwo ati izi zithandizire kwambiri kuti Amalawi apeze ntchito komanso kuchita mabizinesi osiyanasiyana. Dziko la Malawi lakhala likuvutika kuti likonzenso njanje zake zimene zakhala zili zowonongeka kwa nthawi yayitali. Pakadali pano boma lipempha kuti liyike ndondomeko zolimbikitsira maulendo apa nyanja. Izi kudza pamene anthu ena adazingwa pa nyanja ya Malawi pamene injini ya boti limene adakwera lidawonongeka. Isaac Salima afotokoza. Musabatayi anthu okwana 70 adawapulumutsa pamene injini ya boti imene adakwera idawonongeka. Anthuwo adakwera boti lotchedwa Baba Njema limene limachokera ku Nkhata Bay kupita mdziko la Mozambiki kudzera ku Chizumulu komanso Likoma. Anthuwo adakakamizika kukhala pa nyanja maola oposa 10 ndipo kenaka adapulumutsidwa Lachiwiri. Nkhani ngati izi zakhala zisakusowa mdziko muno pa nkhani za maulendo apanyanja, chinthu chimene chadetsa nkhawa anthu ambiri. Chaka chathachi anthu okwana 11 adamwaliranso mboma la Likoma pamene boti imene adakwera pamene ankafuna kukakwera sitima ya MV Chilembwe lidatembenuzika. Magulu osiyanasiyana akhala akuyankhulaponso mokhuzidwa ndi mmene alili maboti ambiri amene amayenda pa nyanja ya Malawi. Wapampando wa bungwe la Malawi Tourism Council, a Justin Zinkambani, ati ndondomeko zoyenerera zikuyenera kuyikidwa pa nkhani yofuna kukuza maulendo apanyanja. Kunafunikira kuti tinakhala ifenso ngati dziko lathu lokonzeka kwambiri, chifukwa mukhoza kukhala kuti munali ma tourist ndiyoti apita mbiri yosakhala yabwino kuti mwina ife sitinakonzekere pa chitetezo cha ma tourist pa nyanja. Ndipo mmodzi wa anthu amene amenyera ufulu wa anthu mdziko muno, a Michael Kaiyatsa, ati kusalabada pa nkhani zokhuza maulendo apanyanja ndi nkhani yophwanya ufulu wa anthu. Zimene tingathe kunena ndithu kuti ndikuphwanya ufulu wachibadwidwe wa anthu, chifukwa aliyense imene kunena constitution yathu mu gawo 39 ali ndi ufulu wa mayendedwe, ufulu woyenda kwina kulikonse. Lachitatu nduna yoona za maulendo komanso ntchito za boma, a Feston Kaupa, adauza Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe kuti pakadali pano boma latenganso ulamuliro wa sitima yapanyanja ya MV Ilala. Iwo adati pakadali pano boma lifuna kukhazikisanso kampani imene iziyendesa ntchito za maulendo apanyanja. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati boma latolerapo 247 billion kwacha zothandizira kulimbana ndi njala mdziko muno. Iwo amalankhula izi ku Lilongwe komwe kampani ya Nico Holdings Group imapereka ndalama zokwana 400 million kwacha zothandizira kugulira chakudya. A Mwanamveka akufotokoza. Malinga ndi MVAC report, ndalama zimene timafuna, I think it was in dollars $220 million. In Malawi kwacha it was 30, about 37 billion, koma panopa tili 140 imene gap yasala. So iza kuti tikachosa 140 kufika 87, umutha kuona kuti ndalama imene tata tatolera panopa. Koma lero ndi osangalala kwambiri chifukwa pali maiko ambirimbiri amene akuonesa chidwi kuti afuna thandizo, komanso pali makampani even akunja amene afuna thandizo. Ndikhulupira kuti mwina mawiki amene akubwerawa, mwina gap imene yasalayi itheka. Wapampando wa kampani ya Nico Group, a Elias Ngalande, anati nkofunika kuti makampani mdziko muno abwere pamodzi maunyinji kuthandiza boma pa vuto la njalali. Tikudziwa kuti ena mwa makastoma athu, maka kudzera ku NBS Bank komanso ngakhale kudzera ku makampani athu ena ku Nico Group, ndi omwe ngakhale pa nthawi inoyo akukhudzidwa ndi njala imene yagwa mdziko muno. Nde tinaona kuti awa ndi anthu amene amatipatsa business, ifenso tiyenera tichitepo kanthu kuwathandiza pa nthawi monga ngati imeneyi kudzera ku bungwe la DoDMA komanso kunoko ku nduna wa zachuma. Mabanja pafupifupi 3000 boma la Chikwawa akupindula ndi fetereza komanso mbewu ndi thandizo la boma la Japan ndi ndalama zopitirira 870 miliyoni kwacha. Popereka zipangizozi ku gulu la ulimi la Mthiramsembe mdera la Mfumu Msomo, kazembe wa mdziko la Japan kuno ku Malawi, a Yoichi Oya, wati izi zaonetsetsa kuti anthuwa ali ndi chakudya chokwanira. Selina Tambula ali ndi ripoti limene wawerenga Benadeta Mia. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Yoichi Oya, wati dziko la Japan ndi lodzipereka pa ntchito ya chitukuko kuti wina aliyense asatsalire. Iwo ati anapereka thandizoli poona kuti boma la Chikwawa lakhala likukhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kwa zaka zingapo ndipo zakhudza ntchito yolima chakudya chokwanira. Ntchitoyi akuyigwira kudzera ku bungwe la Food and Agriculture, FAO, ndipo mmodzi wa akuluakulu ku bungweli, a Yvonne Mmangisa, akufotokoza zambiri. Kupereka kwa mbewu zimenezi ndi chithandizo chachikulu kwa iwowo, chifukwa ndi boma limodzi limene lakhala likuvutika kwambiri ndi ngozi zodza mwadzidzidzi kudzera ku kusintha kwa nyengo, ndipo izi zakhala ngati kuwapatsa mphamvu alimi, kuwazindikiritsa kuti sali okha, alipo ena amene ali amawaganizira ndipo ali ndi cholinga chofuna kuwathandiza kuti achoke mavuto amene akukumana nawo. Ndipo mkulu woona zaulimi ku khonsolo ya Chikwawa, a Isaac Ali, walimbikitsa opindula kugwiritsa ntchito moyenera thandizoli. Komanso ngati council tikudandauliranso mabungwe ena kuti abwere, chifukwa choti ndi anthu ambiri amene akuvutika m'midzimu kusowa zipangizo komanso ndi zina ndi zinazo. So tikudandaulira mabungwe ena kuti abwere adzathandize mmene athandizira anzathu a FAO. A Oya anakayenderanso nkhokwe yosungiramo mbewu yachitowe imene bungwe la Gift of the Givers inamanga ndi thandizo la boma la Japan m'mudzi wa Chamanga m'boma la Chikwawa. Popitiriza nkhanizi, bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, lalangiza gawo la zokopa alendo zakufunikira koteteza makasitomala awo pa nkhani zokhuza makina omwe iwo amagwiritsa ntchito. Zambiri mulipoti ili ndi Miriam Laha. Mkulu wa Data Protection Authority, DPA, lomwe lili pansi pa MACRA, a Daniel Chiwoni, ananena izi mu mzinda wa Blantyre komwe anayitanitsa mkumano ndi akuluakulu akumbali ya zokopa alendo pophunzitsana kasamalidwe ka makina omwe amasunga mayina ngakhale zina za anthu awo. Mkuluyu ananena kuti pakuyenera kukhala maphunziro pa nkhani yoteteza zinthuzi kamba koti anthu akumayenera kuwakhulupirira ndi zinthu zomwe akuwapasa. Ti tikumane ndi anzathu a mu tourism sector, taphunzitsa kuti lamulo limeneli likunena kuti chani in terms of kuti akamatenga information ya anthu azitenga munjira yanji ndipo aziteteza munjira yotani kuti azisatira lamulo limeneli. Oyang'anira nyumba yokopa alendo ya Game Haven Lodge, a Greg Harris, ati mkumanowu kuwapindulira kamba koti athandizidwa kuteteza makina omwe amagwiritsa ntchito podindisa omwe akulowa ngakhale omwe akuchoka ku nyumba zawozo. Maphunziro amenewa atithandiza kwambiri ifeyo potipatsa kuthekera koteteza makasitomala athu ku umbanda ndi zina zomwe zimachitika kamba ka makina amakono. A Data Protection Authority anakonza maphunziro owathandiza kumbali yokopa alendo kuti pasakhale kuphwanya malamulo. Yemwe angosankhidwa kukhala mfumu ya mzinda wa Mzuzu, a Chiyembekezo Moses, a chipani cha DPP, alonjeza kuti azilimbikitsa chitukuko m'malo mwa ndale. A Moses akuti zomwe anthu akufuna ku Mzuzu ndikuti makhansala akwaniritse zomwe adalonjeza anthu pa kampeni, osati kulimbana ndi ndale. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. And truly serve the Republic of Malawi, the Republic of Malawi, in the office of the mayor, in the office of the mayor, and will do right, and will do right. A Moses, omwe ndi khansala wa wodi ya Mzira wa Ingwe, anena izi pomwe amayankhula koyamba atapambana ngati mfumu ya mzinda wa Mzuzu atagonjetsa khansala woyima payekha wa wodi ya kummawa kwa Zolozolo, a Isaac Chawinga, omwe anapeza mavoti 6 ku mavoti 8. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu yati iyo ilimbikitsa mgwirizano komanso kuonetsetsa kuna kuti ntchito pa khonsolo zikugwirika pa mbalanganda ndi cholinga chakuti anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu akhale ndi chikhulupiriro ku khonsolo yawo. Ayi, ifeyo sitinapite kundale. Pano pamene tateremu ndiye kuti makhansala onse azipani zonse ziwiri zimene mwatchula zikuluzikulu, MCP ndi UTM, tikagwira nawo ntchito limodzi kuti mpaka titukule khanso yathuyi, titukule mzinda wathu kuti ukhale mzinda mmene unalili wooneka bwino. Khansala wa wodi ya Jombo wa chipani cha UTM, a Chiyembekezo Mvula, ndi omwe asankhidwa kukhala wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu atagonjetsa a Monica Simwaka a chipani cha MCP. Makhansala awiriwa anafanana mphamvu pomwe aliyense anapeza mavoti 6, ndipo izi zinachititsa kunena kuti omwe amayendetsa chisankho a MEC achititsenso chisankhochi. Makhansala anapatsidwa mphindi pafupifupi 45 kuti achite kampeni ndi cholinga chakuti avotenso, ndipo atatero a Mvula anapeza mavoti okwana 10 pomwe a Simwaka anapeza mavoti okwana 4. Pakadali pano mkulu wa khonsolo ya Mzuzu, a Gomezgani Nyasulu, akuti ntchito zina za khonsolo sizingayende popanda makhansala. kukhala mbali ya khonsoloyi. Mavuto ambiri amene ali m'city, city yathu siyokongola, ma buildings amangomangidwa chimangemange. Zinthu zonsezo timanena kuti political will panalibe. Ndeno political support ndi yomwe talandira apa, ndipo tili ndi chiyembekezo monga ifenso ngati secretariat kuti tithandize, atipasa support yomwe imafunika kuti ntchito yathu ngati khonsolo ipite pasogolo. A Moses komanso a Mvula akhala pa maudindowa kwa zaka 2.5. So help me God. Thank you. Amayi ochokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno asonkhana m'boma la Dowa kuti aunikenso ndi kukhwimitsa udindo wawo popititsa patsogolo mtendere ndi chitetezo mdziko muno. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi nthumwi zomwe zikambirane za njira zolimbikitsa amayi kutengapo gawo pa ntchito zolimbikitsa umodzi. Clever Mwale ali ndi zambiri mlipoti ili. Msonkhanowu ndi gawo lofuna kukonzanso ndondomeko 1325 ya nthambi yoona zachitetezo ku bungwe la United Nations, ndipo imalimbikitsa amayi kutengapo gawo pa nkhani za mtendere, chitetezo komanso kupanga ziganizo. Tamanya Mfune Nanseta, yemwe ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi yoona zakulowa ndi kutuluka mdziko muno, anayimira bungwe la Femwise Malawi ndipo anati cholinga chawo ndi kulimbikitsa mtendere kuyambira m'magulu opezeka m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Tabweretsa ma forums aja ndanena, magulu, mabungwe osiyanasiyana ma district osiyanasiyana akuMangochi, Karonga, Machinga, Blantyre, Mulanje, kuti tione, tikhale pamodzi, titenge maganizo a anthu osiyanasiyana kuti tingayende bwanji ngati Femwise Malawi. Yemwe amayang'anira kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso ulamuliro wabwino ku bungwe la UN Women, a Victor Maulidi, anati kulimbikitsa amayi ngati atsogoleri komanso obweretsa mtendere ndikofunika popititsa patsogolo mtendere wokhazikika mdziko muno. Kufunika kankonena kuti tiwathandize akhale mbali imodzi yophunzitsa chikhalidwe cha mtendere, kuti mtendere ukhale wokhazikika, kuti patsogolo pake Malawi izipitabe kukhala pa mtendere. Ndipo mkulu wa nthambi yoyang'anira za mtendere ndi umodzi mdziko muno, a Emmanuel Bambe, anati ndondomeko yokhudza amayi, mtendere ndi chitetezo ikuwunikidwanso kuti amayi athe kutenga nawo mbali m'magawo onse. Tili ndi chikhulupiriro kuti mmene tili ndi azimayi ochokera maboma monga ku Karonga, ku Mangochi, ku Machinga, ku Nkhotakota, tayambapo, koma cholinga ndi choti kuti tifikire maboma onse muno Malawi, chifukwa nkhani za bata ndi mtendere ndi nkhani zoti zachiyambi cha chitukuko. Pena paliponse pakakhala mtendere, zina zonse zimayenda, and azimayi ayenera kutengapo gawo lalikulu kwambiri. Msonkhanowu, womwe wakonzedwa ndi bungwe la Femwise Malawi mogwirizana ndi mabungwe a African Union komanso UN Women, wabweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuchokera m'maboma a Karonga, Mangochi, Machinga ndi Nkhotakota, komwe kuli kale magulu a amayi olimbikitsa mtendere. Dziko la Norway layamikira dziko la Malawi poyikapo chidwi kuti dziko la Malawi liyambe kuyenda pa nkhani ya zachuma. Poyankhula Lolemba pamene amakumana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, kazembe wa Norway a Anne Sophie Gjelland ati dziko lino likuchita bwino pa nkhani yopeza ndalama zakunja kuti chuma chiziyenda bwino. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Kazembe wa dziko la Norway anati dziko lawo ndi lokonzeka kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya zachuma popereka thandizo ku ntchito za ulimi, za umoyo komanso kusamalira anthu. Iwo anati boma lawo limakhulupirira kuthandiza anthu amene ali ovutikitsitsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah ati dziko la Malawi likuchita chothekera ndi cholinga chofuna kubwezeretsa ntchito zake za zachuma ndi kupereka umoyo wabwino kwa Amalawi wonse. Pakadali pano maiko awiriwa agwirizana kunena kuti akhala akuthandiza kwambiri dziko la Malawi kuti likhale loziyimira palokha pa nkhani ya zachuma. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyana nayinso mitu yake. Unduna wa zaulimi wati wagula kale fetereza wa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo wokwana matani 30,000. Boma latolera ndalama zokwana 247 billion kwacha zothandizira kulimbana ndi njala mdziko muno. Mu nkhani zina, yemwe angosankhidwa kukhala mfumu ya mzinda wa Mzuzu walonjeza kulimbikitsa chitukuko m'malo mwa ndale. Munali ndine Yankho Seunda.